Jangmipo niphai 19 arni West Karbi Anglong along BJP office along BJP mass joining kepaman pon. MAC kilik nangtebok bom tanglo, lasonsi lapu Nijang Karbi Anglong along sitame BJP atum jakong thebomlo, mate BJP along rat atum chepa-okdun amuluk dopik tanglo. Alongtin constituency pen rat chingrumsi pini West Karbi Anglong BJP office along labangso BJP mass joining amei along ongdung amuluk chetongdun. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kaningje pon ke APHLC, Congress, ASDC along keklemdun abangphu bangphu do-an kadokave pen 4813 arat amuluk BJP along nangchepa-okdunlo puta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen pangdak pon. Lapen labangso amei along MP Horen Sing Bey, MLA Dorsing Ronghang, MLA Rupsing Teron, Augustine Kramsa, Sarthe Kramsa, lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame chetongdunsi labangso BJP mass joining mesen me-et pen pachun pon. Dongkamukam pen Jona Sing Rongphar, report TK News. আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীত যোগদান কৰিছে। এই ইংগিতে কি বহন কৰে আমি সকলোৱে জানে যে কংগ্ৰেছৰ দিন এতিয়া নাই। কংগ্ৰেছৰ বেলি এতিয়া ডুবিবলৈ আৰম্ভ, কেতিয়াবাই আৰম্ভ হ'ল। ঠিক তেনে সময়ত আপোনালোকে আজি সাৰথি ক্ৰামছাৰ নেতৃত্বত তথা কাৰ্বি আংলঙত টিম কাৰ্বি আংলঙক নেতৃত্ব দিয়া ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙৰ প্ৰতি আস্থা আৰু বিশ্বাস থকাৰ কাৰণে আজি আপোনালোকে নিজৰ কংগ্ৰেছ দল ত্যাগ কৰি আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীত যোগদান কৰিছে। সঁচাকৈ আপোনালোকক ধন্যবাদ দিব লাগিব। আপোনালোকে গম পালে যে কংগ্ৰেছৰ নাও এতিয়া ডুবিবলৈ আৰম্ভ কৰিছে, গতিকে ডুবাৰ আগতে আপোনালোকে বিজেপিত যে যোগদান কৰিছে, আপোনালোকে খুব ভাল কাম কৰিছে। গতিকে মই পুনৰবাৰ আপোনালোকক মই আন্তৰিকতাৰে আপোনালোকক ধন্যবাদ দিছোঁ। Chinthong constituency pen chenglok Rongkhang lapen Loramla lapen Bithung lapen Kopili lapen Amreng. La dia pho constituency pen Congress lapen ASDC lapen APHLC lapen hom political party pen pini anghungpet pen bang 4313 abangphu bangphi atum BJP along register okdunlo. Je Narendra Modi kejapon mesen, Doctor Himanta Biswa Sarma keduk kelang atum aphan kanghon kajinso a-scheme kedengpon pen chenglok Karbi Anglong, Team Karbi Anglong lapen BJP party atum keduk kelang atum aphan kanghon kajinso kipi pen chenglok development isi kachelar angthek theklongsi pini bang 4313 abangphu bangphi atum Congress, ASDC lapen APHLC atum BJP along nangchepa-okdun. Lapen sir la election mai mantha sipaju ko sir. Election ke May achiklo si de. Non May achiklo. Phuloni constituency arlo Loringthepi Congress office asai hem along patumi niphai 19 arni Langhin lapen Phuloni Model Congress Committee atum Congress awareness amei kepadopon. Labangso amei along kachethanpon non nangkeleji MAC kilik nangtebokbomlo bonta ilitum ning isi dothip nangji lapen kaprek asong atum tangka pen nangbai thekbon seta ilitum kroidun nangnelo pu lahai alamthe Phuloni lapen Langhin kachetong arat atum chethan chimunpon. Pini labangso amei along alohi chetongdun man kedo do-an Mahamaya ex CEM Bidya Sing Rongpi, Korkangthi ex CEM Ashok Teron, All Karbi Anglong District Congress President akehai Som Ronghang, sonsi ongdung man pen kedo atum chetongdunsi pini labangso awareness program mesen me-et pen pachunpon. Havar Kehat pen Longbamon Rongphar, report TK News. Congress কমিটিৰ উদ্যোগত আমি সজাগতা সভা আমি অনুষ্ঠিত কৰিম। এই দীঘলীয়া কাৰ্যসূচী, 9দিনীয়া কাৰ্যসূচী আমি প্ৰস্তুত কৰি উলিয়াইছোঁ। তাৰে কাৰ্যসূচী অনুসৰি আমি এই মণ্ডল কংগ্ৰেছ কমিটিৰ সভাবিলাক আমি পাতিবলৈ লৈছোঁ। তে আমি এই বুলি চিন্তা কৰি আমি পাতিবলৈ লৈছোঁ এই সজাগতা সভাটো। কিন্তু যেনেধৰণে আমি সজাগতা সভাৰ যোগেদি আমি প্ৰত্যেক সমষ্টিতে সামৰিব লাগিছিল, ঠিক তেনেধৰণে সামৰিব পৰা নাই। সেইকাৰণে আমি ইলেকশ্যনৰ আগে আগে, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ নিৰ্বাচনৰ আগে আগে আমি এই সজাগতা সভাটো পাতিবলৈ মনস্থ কৰিছোঁ। আৰু সেই অনুসৰি আমি আজি 19 তাৰিখ, আজি 19 তাৰিখে আমি এই ফুলনি মণ্ডল কংগ্ৰেছ কমিটিৰ কাৰ্যালয়ৰ আপোনালোকৰ প্ৰস্তুতি সম্পৰ্কে ক'ব নেকি? আমি অৰ্গেনাইজেশ্যনৰ কামত লাগি আছোঁ। জানিব পাৰিছোঁ, অতি সোনকালে হ'বলৈ গৈ আছে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ নিৰ্বাচন। কিন্তু এতিয়ালৈকে অধিসূচনা জাৰি কৰা হোৱা নাই। সম্ভৱতঃ আৰু কেইদিন, এইটো মাহৰ শেষৰ ফালে দিয়াৰ সম্ভাৱনাটো শুনিছোঁ, কিন্তু এতিয়ালৈকে হোৱা নাই, তেতিয়া হ'ব পাৰে বুলিহে অনুমান। প্ৰস্তুতি আমাৰ চলি আছে। আমি এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰাম অৰ্থাৎ সজাগতা সভা প্ৰতিটো সমষ্টিক লৈ আমি কৰিবলৈ গৈ আছোঁ। অহা 24 তাৰিখে অন্ত পৰিব আমাৰ সজাগতা সভাৰ কাৰ্যসূচীটো আমি কৰিবলৈ কাৰণে সিদ্ধান্ত। Nijang Karbi Anglong Dongkamukam pen kahelo kilometer 2 Model School anung along aron re pen arlong kiphur-et ajok KSA Samson Teron ahin pen sodak pen pinrem pon. Labangso Model School anung arjidi ingklui pen arlong kiphur pon-et aputhak arjulong. Bonta ne adim along mat neli palelelang, pinisi kepalelang. Lapen nelitum kamatha ke lahai arlong kiphur-et ke pini hostel kekim aphanji bon pusi matha. Bonta hadak adim nanglerok abang ke inut Birju Rajthor pu abangphu, abang ke CM amen pensi aron re pen arlong kiphur pon kanghu asai si keklem thu puta KSA Samson Teron pen ningje pon. Aron re pen arlong kiphur pon-et Birju Rajthor pu abangphu CM amen pensi keklem lapen Forest Department atum aphan sitame amek dip pon-etlo asonsi thek pon long. Lapen pini nelitum KSA pen kahumri dam ahut ke alanglitum challan alo do. Bonta kedamtang arni alangtum labangso arlong kiphur lapen keroi pon-et along ke alanglitum aron re mate challan alo ta ave pusi pachini pon. Lapen labangso along nelitum KSA sodak pen pinrem ponlo. KSA maiphu Samson Teron ahin pen pherangke athengno pachini pon. Dongkamukam pen Jonasing Rongphar, report TK News. Thanitha, je mining order kedo ke ladak malom ke Kuthipi inglong merok chot. Lapen akaprek adim an abang ke mining order ave. Tangte la mining order kave adim an ke bon pini pen bon nai putong puji ma mate nangli kosonlo kepu ipo? Lake mining order ke pini kedo adim abang ke do, labang ke ili bon un-edetji, halak pedo nang. Seta kave adim ke pini Dongkamukam det kali. Konatne, konatne pini entire Karbi Anglong along, East Karbi Anglong le punon, West Karbi Anglong le punon, lapuson thakthak dokok tahai lang nani nani ta. Halaso along sitame pini Forest Department atum, Council along kechari bom atum, pini Forest Department ta ilitum a CM akehai Tuliram Ronghang alangli mena department lo pusi neli chini. Lasi alangli lahai aputhak apot prapjin pen la mining kave, order kave adim abang ke alangtum pen inghap pon nangji. Ako la jongsi inghap he pulo tangte lake Karbi Lo Charli Asong atum ke lake democratic aron pen nelitum ke nangchesong nangkokpo. Koson nai long vangthu le ante la challan along ketok ateng pen jongsi example 5 cm ka 10 cm ateng pen ponpedet, overload pondet puso aputhak nangli pi tangpo? Pini laso abang ta abhak atum abang, ajehak atum abang ke laso abang ta ali kacho-en do. Haladak pen ahok order mate permission ateng pen abang ke 10 cm pen isi isi la dumper aphan kepon laso permission abang pi. Tevoiphit setame alanglitum abang dak pilo keklem ke, abisi akele ale dopi nangji pu ajoine pen alanglitum ke 10 cm above setame pondet titi. Laso pen konatlo ka-effect abang ke pini ke-ongdung keponthu abang ke lake council a-revenue kalukson mate kanahok dopiklo, laso logot abang ke jasemet pet ilitum kachehelat atovar abang setame kaheno theklonglo ilitum. Tovar ko-an ma kepame setame la overload kepon ajoine inut banghini ale pen ajok rat atum kedam atovar abang patnahok thudet lote hala abang ke ulta development mate akaprek a-development abang si dothuronglo, kaheno development si. Lasi laso aputhak setame la abang ke council atum ke hadak pen nangchelang un-edet tahai tema. Seta laso kapelangdunji aphan ke dak department dolo apot. Department atum si lake chechek dunji, konkan a-cm si dambom ma. Seta non kedamtang an ke lake 10 plus a-cm si dambom apotsi pini la PWD road ason son ke capacity si ladak ke beyond laso capacity si dambom apotsi laso ali abang ke control un-edet apot pini abang ke tovar ta ilitum motor kevek anta phere meme lapen lake accident prone cheman-et alamthe abang ke pini la kardik kardik a-dumper kedam apotsi lapuson chemandetlo. Lasi laso aputhak pusitame prapjin pen latum aphan batai batai neli pini pu kangtung lahelo, nanglitum department atum chelangdun pen laso abang a-cm kepon abang ko-an ma order ateng laso keponji aphansi neli pachinilo. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen ladak Dongkamukam Model School ahem aphi along kevang nangkok. media athengno pen itum kevang nangkok alamthe lahelo. Kedamtang arnisi aphrang kethom a news channel along, portal channel along netum thekdun longlo, Karbi Anglong along, KAT channel, lapen Karbi Hills Live, lapen News 365. Laso along nelitum kethekdun long abangke lahelo. La model school aphi along ajirdi ingklui pen ladak longle akithu mate rubbish laso kiphur pon lapuson dokok. Nelitum kamatha abangke pu-an adin abang laso adim neli nangchejok lut pen nangtheklong, nanglangle lang athe abangke nelitum mathalo ladak school dokok apotsi school aphi abangke hostel tong kekimi bon abang dahoklo, nelitum ta pu-an nanglang charidet. Setame atum idik news along klangdet aphi abangke lake ningduklo lapen laso aputhak pensi nelitum pindak vanglo. Dak kevang pen ketheklong abangke lahelo, halaso news along nelitum karjulong abangke theklong abangke lahelo. Laso adim along abangke pini Birju Rajbhor pu amonit inut abangke CM Tuliram Ronghang akehai amen pen labangso Forest Department atum aphan setame amek dip ponhet ason klemsi alangli abangke illegal pen laso asangti keroi pon paruhum varet lapuson theklonglo. Lasi laso aputhak apot abangke nelitum ahin pen sodak pen pinremlo, lapen ladak pen ithe theni nelitum kapachini kangtung lahelo, jasemet pet alangli pu-an ajir keding pen laso keroi pon varet apot abangke pini Karbi Anglong Autonomous Council atum pen action che-en haivek nangji, lapen la alangliphan ko-an ma laso kechokche abangke alangliphan penalty en nangji. Ako alangliphan jongsi che-en haihedet pote nelitum pen ke arju nangkokpo, ladak ke CM Tuliram Ronghang akehai ta ahokpet nangli men ke-en abang kachekoklo ma labang ta nelitum ke arju nangkokpo. Lasi ladak keklem laso Forest Department ta ladak Dongkamukam adung het dak pen kilometer 2 ta komchetlo. Laso Dongkamukam Range Office halatum tame dak thekdun longledet abangke manghu memelo. Lapen alanglitum aphan ta ako neli karju kangtung, nanglitum aphan ta komatne pen tong pressure kedo ma, matne pen tong nanglitum aphan nang pressurize ajoine tong nanglitum laso abang pudun haihedet. Lasi pini abangke nelitum kachinithu ateng pulo tangte dak abangke alangliphan penalty pituvek chot, alangli alangliphan ke dorkar pulote lapuson Karbi Anglong akhi adat alangli kepon kaparuhum ret apot ke alangliphan ke hem kangsam ta beng nai. Athe abangke labangke itum kadokave ta chini, sangti harlong pen danglok lahai ahormu lake non renewable resources lake. Non renewable resources pulote lake ephong phurtanglote kachevangji ason ahormu kali lake. Apotsi pini non renewable resources jongsi lason alanglitum thang inghon hipin pen kapanahok aret pote labangke. Dongmukak Police Station lapen Parokho Outpost keparlo Den Arong Tongklok along chek kachojor pon abangphu atum aphan pangthek thekthe ahem konglong patong tekangphit. Jangmipo niphai 19 arni adap porphai 4 apor malom Den Arong Samding Bey arong adung krong 4 atovar ari penang an aningkan pen chek kachojor pon abangphu atum aphan pangthek thekthe amotor ahiring tangrak pen kepatong kangphit ajok bangkethom abangphu adim along mat apran dam nanglo. Lapen inut ahiring tangrak pen areng so nanglo. Halapu apran kedamjui abangphu Biren Ingti arta ningkan 27, Lunse Rongpi arta ningkan 55 sose, lapen Sarthe Timung arta ningkan 40 sose atum kopai kelangno ajok apiso aso lapen ahem isi atum aphan che-o tekang nangkoklo. Bangso alam Dongmukak Police lapen Parokho Outpost Police atum arjulongsi adim along an humri damsi bangkethom apran kedamjui abangphu atum aphan postmortem aphan Diphu Medical College along ansi ponbomlo. Lapen inut ahiring tangrak pen areng keso abangphu Dhonsing Teron arta ningkan 33 aphan Den Arong Hospital along ansi se kapalangji aphan ponlo. Howraghat pen Longbamon Rongphar, TK News. Duar Amla constituency arlo Ingchin Langso arong ningkan 35 soselo rong kachoboche. Bonta pini arni anta sorkar pen kerap puke chetheklongle pinlang. Bonta kedamtang aningkan anta vote ke BJP aphansi pibomlo. Sitame non kedobom Duar Amla constituency local MAC Prabhat Chandra Taro sitame labangso arong aphan thangta akerap pidamdelang. Lapen sorkar pu a-scheme ke theklongloklelang pusi rat atum pen ningjepon. Puthot rat atum pen ning kangsamse chepaklangpon. Non kedobom Duar Amla constituency local MAC Prabhat Chandra Taro sitame ningkan 5 keplenglo MAC keman. Bonta labangso arong aphan tovar mesenloma, lang mesenlongloma pu nangkahumri ave. Lasi non iphong mate non kevangji KAAC MAC kilik ahut ke Prabhat Chandra Taro aphan ke ning chethe avelo. Lapen nangnelo pusi Ingchin Langso arong arat arat atum pen ningjepon. Lapen Duar Amla constituency arlo Ingchin Langso arong arat atum puthot KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningripon. Duar Amla constituency along BJP aticket ke Duar Amla rat asai klembangphu Lipson Bey aphansi pivek nangpo pusi pherangke athengno rat atum chiningripon. Lapen rat atum Lipson Bey aphan ning kangsamdam ke kedamtang aningkan an sitame alangli keklem kedam mesen. Lapen rat akesung pulote atok ano ta alangli cherapdun. Lasi Duar Amla constituency arat ke Lipson Bey aphansi BJP aticket pivek nangpo, lapen Lipson Bey aphansi BJP aticket pi pulote ning chingsampikji lapen ning chethe pen dolongpo pusi Ingchin Langso arong arat atum pen ningjepon. Jonasing Rongphar, TK News. Thakthak lo. Netum ta ko-an ne kesung keso ke-un-e lapen lang ta netum sungpik lapen hem punoi ta nangrapji pupo, iri nangpachinglok chotchot, tangka poisa punoi bangsi cho-et. Lapen jat ta nelitum aphan nangpipe, lapusi non ephrang pen ke nelitum ke mo pen ason thakthak si netum ke vote pu abang netum pipe. Non vote jokja ko jongsi asontin ta nangpipe, ison son jongsi nangrapre pulote netum ke pi thekthe. Kesung ko-an ne keso ke-un-e lapen malang me lapen tovar ke netum aphan nangpivek nang. Lalo nelitum ahin pen choningri, nimarli ahin pen kachoningri ke. Lapu arong aphan lapuson tovar nangselampo pu nangchechak. Nangchechaklo, nangchechakpo. Nangchechak la. Nangchechak ke neli ke la-an abang chinidunde sitame la non ke kedobom asorkar atum ta nangchaklo, aphrang adam atum asorkar atum ta nangchaklo. Lasi netum ke rong aso kemanghu angse, netum ke thekthe kerere angse. Lasi nanglangponpe pulote nelitum ke laso vote ke ipakvet ta nelitum ta chinghonduk. Apot nelitum pi thekthe lalo. Neli ahin pen ke la natlo. Angan aningkan dolo netum kachonghong BJP sorkar ruling lo pu pen sitame ladak netum akerap ahin punon muhet itum arong kesar barim kethan asonthot si nelitum thangnat ta akelong ave. Hemso, latrine, lahei ration card punon, corona ahut asang pusitame therak meme ansi do netum chipudam pulote itum a-MAC aphan rokloklo. Je keduk kesung aphan kerap si pute iphong abang ke therak meme ansi do, nanghang pame amat sang lini ni harsun ipumpum lason ta nangpinchonglo. Lasi ningduk alam lahai sitame itum puperelo sitame itum akenangsot non ladak ingchin, dak itum Christian arong abang kesung abang ke lang itum kejunji aphan tame siksakpik akenangsot lapen ke tovar. Non barikha lo pulote itum labangso atovar itum chohelat akesung do. Athe dong ari angse pu la lang sop ingbop thai tik. Lasi lahei nangkerap vekji aphan itum non karuling bom asorkar pen choningri parlo. Lasi neli ahin pen kepaklangdun, kethanji abang ninghanglo. Lasi netum, nangtum kadokave ta theklonglo ladak hem rit anatthu sitame akesung penang an do, athe gari motor nangcheleng thekthe, avarsai government pen avarsai kelongdunde, lahai pen ajoklo itum kesung abang. Labangso arong along don an kedo kadokave ke? Kadokave labangso arong along netum don 12 an do. Don 12. Lapen labangso arong along kecharli ahin anatthu mane school konat tong ne kepadun do? Ladak school government puke ladak ave, lasi la sitame netum akesung neilo. Methang kave ong aphrang aphong aphong lo netum labangso school aphan tame netum kabor-i sitame jakong ave. Government along le chohang pusitame government asor ta nangmatha thekthe. Lapusi netum mission pen daycare center, tuition center asonsi chibi bom. Inut banghini osomar do asonsi chothan bom. Sitame labang ke tuition chot. Lapusi lake sorkar pen ahin kachiningridunji abang ke netum osomar ketoiji aphan pulote Baithalangso ba Amtereng an netum dam nangji. Akesung do lapusi. La sorkar along atum la, ladak netum rong ni rong thom dolang. La sitame pu athak Dengchiri arong sitame netum tebok het dolang. Lata backward pik alang ladak ta thangta avepin lang ladak ta school pu alam ke aphi alam lo. Tovar hemso puke latum ke amen ta arjulong ma arjulongle ma la-ansi akesung ke dolang. Pini ladak Ingchin Langso ahavar pen ha Baithalangso an kedam nangji a kilometer ko-an bak puriji? Ladak Ingchin Langso pen Baithalangso an dam nangji pulote netum 16 kilometer an kedolang. 16 kilometer. La, pherangke atum aphan dak nangkahumri apot, alanglitum aphan arnam hirjume pidun nang. Lasi non nelitum akesung alam nanglitum nangtheklonglo, lapen la kadokave akesung anta pu alanglitum kesar atum pen thanlo, lasi non kevangji election kedamtang MAC sir Robert Taro abang ke nelitum aphan nanglangledetlo pulo. Sitame non nelitum isi ning kachethe do, Karbi Anglong Autonomous Council pen Sir Lipson Bey aphan le ticket pi asonte nelitum sitame alangliphan chedondunji lapen cherapdunji lapuson lo. Kopi apotlo ma pulo tangte alangli nelitum aphan nanghon-o lapen nanglangdun-o. Kedamtang aningkan sitame keso penang do, laso ahut tame alangli nanglanglo. Medical team atum pen vangsi dak keso nanglanglo laso ahut. Lapen son athaksi pini sitame dak nelitum aphan Easter Sunday pu pen nongsi alangli ning kangsam pen pini ta asap nelitum aphan nangkerapdun do. Laso apot chorokpiklo lapen alangliphan le non Karbi Anglong Autonomous Council pen ticket pi nangpipi pu asonte nelitum alangliphan cherapdunji lapusonsi nelitum chechakdunlo. Ke atum aphan dak nangkahumri apot alanglitum aphan arnam hirjume pidun nang. Lasi non nelitum akesung alam nanglitum nangtheklonglo lapen la kadokave kesung anta pu alanglitum kesar atum pen thanlo. Lasi non kevangji election kedamtang MAC sir Robert Taro abangke nelitum aphan nanglangledetlo pulo. Sitame non nelitum isi ning kachethe do, Karbi Anglong Autonomous Council pen Sir Lipson Bey aphan le ticket pi asonte nelitum sitame alangliphan chedondunji lapen cherapdunji lapuson lo. Kopi apotlo ma pulo tangte alangli nelitum aphan nanghon-o lapen nanglangdun-o. Kedamtang aningkan sitame keso penang do, laso ahut tame alangli nanglanglo. Medical team atum pen vangsi dak keso nanglanglo laso ahut. Lapen son athaksi pini sitame dak nelitum aphan Easter Sunday pu pen nongsi alangli ning kangsam pen pini ta asap nelitum aphan nangkerapdun do. Laso apot chorokpiklo lapen alangliphan le non Karbi Anglong Autonomous Council pen ticket pi nangpipi pu asonte nelitum alangliphan cherapdunji lapusonsi nelitum chechakdunlo. Lapu-an chotlo. Labangso arong kopi ahomosti si kapurilo? Lake nelitum ladak Doramla homosti, Harlak polling alongsi nelitum ke vote pidunbom. Lapen non kedobom MAC komat? Lake Prabhat Taro iklo. Alangli non kecharibom pen lapu arong arat aphan ko-an langlo nanglitum chetheklong? Nelitum ke chetheklonglelang. Chetheklonglepinlang. Non nanglitum theklonglo ke. Jate nangkepi ta ave, job card puta nelitum aphan ke ave, lapen ako ration card puta nelitum ke ave, ajat ta nelitum aphrang do, seta kosonson ane non nangke pijutlap, amat nelitum ke non neri jangse, lapen la nimarli atum anatthu abang seta alanglitum piji pu non anta account alam ta ave, jar alam ta ave, jo, nelitum aphan ke lake non nimarli atum ta do, ilitum angno kelong ma, kelongle ma, ahok ma nohok ke nangpachethandun iklonang. Mate nelitum la rong aphan ta nangkerapji, aphrang desi pudam pula, Congress pu kasolibom ahut abangke, ahok nelitum aphan angsi keme le nangtangte nangpipe seta hanlang hanlung an ke nangchor phrui phrui kedo. Ahok lo pini itum Christmas ahut punon. Ha pini ne akam ahem so pini ne laso abangke nangpilo Congress adin adihu abangke, jo la 75,000 abangke nelitum aphan nangpilo, non nelitum long jajai nangtum theklonglo ke di. Lason. Lasi halaso ahut abangke Congress ahut abangke hanlang hanlung ke nangchor phrui phrui. Halaso Congress ahut kedo a job card lapen la kadokave laso apor anta, o nelitum ke non keklem thu nangji ajat pu amat, akevon kadokave sop pon thai man ke aphi ta jat ta avelo, ration card ta avelo, ajat ta nelitum ke avelo, lapu-ansi chonghong phrong. Tangte lake nanglitum non ephrang kevangji la council along MAC election along Prabhat Taro along cherapdunlang pu nanglitum rong pen lason kematha dolang ma? Nelitum avelo. Avelo lake. Puta kevir, puta kevir, cholongle, cholongle te pusai chotiki-po. Chopo la anatlo. Tangte nanglitum komat abangphu aphansi kenangji non? Lake komat ma keme kevang. La rat rong aphan, keduk kelak atum aphan, kelang atum aphan abang aphansi nelitum ke cherapdunpo. La ta puthak thelo, la puta puthak thelo. Komat ma la khei aphan kachinghon, khei aphan kelang abang, rong rup kevang abang aphan lamte lasi nelitum ke cherapdunpo. Lake un-an pen nelitum ta cherapdunpo. Lapen non nelitum rong ta cherunglelo, nelitum tovar ta nelitum, nanglitum pini si vangthu aphrang cher abangsi nelining si akarong ta dolo. Hala non kevangji Bristibar pen ke nelitum rong pen cherungsi rong.